Suspensi mobil nggak nyaman dan mulai muncul suara aneh? Jangan tunggu makin parah. Yuk kenali gejala dan bahayanya. 1. Kerusakan ball joint. Ditandai dengan muncul bunyi saat berkendara dan setir tidak stabil. Risiko jika dibiarkan yaitu kerusakan merambat ke komponen lainnya dan handling kendaraan jadi sangat berbahaya, terutama saat kecepatan tinggi. 2. Kerusakan shock depan, upper mounting, dan boot shock. Efek shock depan rusak yaitu mobil terasa limbung dan getaran terasa sampai ke kabin. Jika dibiarkan maka kendali mobil berkurang. Sedangkan upper mounting rusak akan timbul bunyi gluduk dan ban terlihat miring. Jika dibiarkan efeknya shock cepat jebol. Segera periksa dan ganti komponen rusak di Kampung Auto. Hubungi sekarang dan jaga kaki-kaki mobil tetap nyaman dan aman.